tiprasa khoroksa santi joy jamatia mongoi no gori bigra nokong tongjamani ageo bo bemar kotor klai tongmani phiaba tabok khe hamoi lukorokno te 30 bagmo constituency by khojak MLA borom ganang rang podo jamatia te online ni simi kwbangma lukorok sobamani yagolono asuk jora nokongo maikolsa muithopsa ajeui okpungronani semanka hneino bakha kam yapare lukorokno kok kasamani mangpli haikhen bote te tamhoni bokok kasar kha hamari rokha hambai rokha te lukorokno soya karik nai tongdi dofani tv hai nai lamsao khapane takok te bukok song chini dofani tv nai tongnai lukorok ni bagoi belai ne khatong thokjak na hisma sasinai mai kana chung o am sayo sikango no chung saiman katai chini screen ni bukhaktei ni rong nugui man khana je dofani tv hasal chapa mai kana coverage khlaibai kaisa moitolong kami yubi nogar amsai be khobjak moitolong kami ni khoroksa shanti joy jomatia mongoi kedekma romoi je yaphangni simene jing kisasa kok khursawi sima sasna lukorokno moito khlaina ni bagai bo salsa samangtangna ni thangbai buphang bai yago sukjawi je ksangmani abo jing lukorokno phobo phunukha te lukorok nugui bo mankhana mai kana lukoni chubasu ni bukhaktei kabangma boni account rogo je kha ganang mai ganang rok bo romani nukha te kisasa bo rang manka or bisingo tai bokok masanai sudu lukorok kaisaya o jaga wa tai busuba sokhlai phaikane ching sawi manka suba sokhlai ne ka o am side ni ne hai ka ba bidayok MLA borom gana gram podo jomatiabu bono hospital tilangoi boni rangboi ni treatment khlaibai tabok asuk jora boni yak hamya kosok tongmani tabok kaham khlaine ta hamoi thangka tak mai khane truk truk samrok bo tang tongma ka ne sawi manka mai khane broni poribaro sing phaisok phaijak bo tak MLA na hambai rona ni musukjak honai ne dofani tv broni poribaro phaisok phaijak mai khane tini bo mai ka hambai ro MLA nok choi karai nai tondi brok bai chung gedal na sagradi nung to chung pratham dofani tv phaipro ni yak ekdom kosok tong tongmanisi or jagao chung capture khlaibai lukorokno bo phunukha phunukmani yagolo lukorokno rangbo je mansak chubachu khlaikha bobai nu treatment bo khlaijaka or bisingo o amsai ni ne o area nei ne chini MLA maya ganang borom ganang rampodo jomate bonono je treatment ni bagoi hospital go tilang khainei jeng khobor khana mane abo busuk jratei kebui sagra dinu treatment khare khlaijaka MLA bai angkana sat bo oksuba sokai anjo to kaila ha keje ta osu jate tong mani cha mani tong thodo sa thodo mani ha chine sat lam poro suba sokai ha tai bo hana sa 30 baso fasolo 30 sarkawa ke yang chini ponjanya bahanya masa muso suba sokai juga sokai bi kisam masa suba sokai bi tak sudah tei adalah tai kaisa singra taba MLA rampodo jomatia nono bo jaga bo hospital tilangui de nono treatment khlairo sini sat rampodo nang khlaibu kila bo hospital tilangui thangma borong subaso kai kisa masa cholesterol bors bi pa borok khlaibi usatei ano yaktei ro haro rakha kisa masa tang roi tongma rakha nono treatment khlai tongprole MLA nung bai hospital thangui mande malaikha waisa malala tai ke malagralia ka ungpalila ya waisa ni thangmasi paiple pla apro boro thangwo singsia hai tai sa thangpro ka bobu sila hai ke ba apro no khlajau ge orato MLA kaise ya sikango to oral lukurok sinono chubasu khlai ta lukuni chubasu bai MLA ni chubasu bai sini ni yak tabok ta hamai thang taboni yak samung rok to tang de tongma ta kisam masal tang toman asang juga ni pharok sino krika hake o bo phawa pang kotor no tang kata mayako ngtung ta sini komnat sini dara to bu subasu khlai la borong no botti khlai bu borong ni yang satu no sawo juga kai tak serti ngtung la bo bu hambai borong no ma yak phau
Đấy nung hospital koi din ma tong khana treatment khlai jak phuro bas din kal. gang ke tabo Bisiwa tong bas di bisiwa hai tai du din ma tong pila. Wai cha pai wai thang pila ta. Ke sat din kal. tabo luko bai MLA no tak chuba chokhlai mani ya golon nung tak MLA bai luko rok no nung besu joptei kha ka ham ya phatnai Ang tei bisi ang je khakan mo de. Mas tu man ang bas hawaring ya kwaring ya ba. Asu nang bida ke bas hawaro man ya khai me ya. Hai pan ni chini tei bisi halas tung chini mo MLA sat ba han halas tung tak chini paragram mo tei bisi halas tung tei juga jo khlai tei bang bu budi khadi malas tung ga bo tei bisi halas tung ta tai kaisa ni poribar la khara busuk tong man ani pore bara kan solo jo bal mai pa janja mo busa masak ra ko bal ka hang ta mang ni chong lo ke wa sung hui chong ni ma bu bon bot lo to pa ang bai ka su jo na tung ta so ho le ka ni ke sat pore bar ka sat jo na ka no busa ba han jo khlai bi ka busa mang ni sung hui chong ni bu ma masa ka sat jo na ka lai pai thago dara no sungsnai tak jehetu o amsai ni ne MLA borom ganang rampodo jomate no treatment khlaibai tabo hamya no luku bai milibui no na hamroi dokang tabo ungkulawo sungnu man khani nok be ekdom hamya boino solet joto jagao sti nang tongma jagao nin to son khosing ke MLA sino no ma ke jodi no chuba chokhlai tong ke ni nok to sungba hamya nugui tongong ke ni nok kaisana MLA nin thanibon nang manane bagwile nang MLA sat no nang tamo request ha ke tamo nang koi mung tong nai no kaisana nan bag ta ang ba ni sat no mo ma sa ra wo nge no ho krija ba o sat em la no kya su ba so ka ja la thing yang khong ra ma nei sa ra man ka ba kha ba kho ba yak ba pa ding ma no tak lai bo so la pha ma ra no wa so ra wo te bi sang la thing ma ro la thing ra ma ka ba te bi sang ho ra ka ba okay em la no like hambai khanawi man khana mai kana lukuni subasu te MLA mai kana jara MLA thang minister thang chini para amsai joton bikhra mangna tangwi sanai mai ka jodi broni thanibo jodi subasu khlai mani tongkang ka lukurok blaina kha sangjago mahai khena jara minister hojanai rok mai kana lukurok no naharoi chuba chukhlai na banango mai ka si lukuni ashirbat manai mai ka si joton amsai kerengoi na belai ne khatung laijak mai ke jodi chuba chu tongkang ke jese kri phana samadan anggo mai kana jara nai tongnai chini dofani TV no chung mai kana kaham hamya chung coverage khlai phaibu tei budal bidal chung kaham hamya phonugoi tongnai tei kaise boni age ni je somoibo boni yak hamya angoi tomani tabo busu jaratei boni yak treatment ni bukhak tei lukuni subasu bai MLA ni subasu bai hamko khana mangphleti sain koine kise boni yak age bai tabo kise sagoi phunugorde आगे और जगह चुंगनु का एकदम कसक खाइंगoi तमनि फिया बताबो लुकोनि सुबाजु त MLA hin taising salai mani bun subasu bai tabok am sujorala hamkha abo no naikol mani belai ni kaham kha tong thokjak bron family bo Haide bon ya gola hain ha chung kok khana laipinai hai ka ba tinini o am side ni ne khoroksa samaj seva kha ke ba social worker bo o barom gnang shanti joy ni nukhungo bon ni buchu ba su tongo bo ne MLA by contact khlaibai bon treatment khlaima ni khlai rawi asu jarte ha rokanai chung sauiman kha bro tini bro ni nukhungo busu jarte hamoi thangka abona naina ni bagoi tini bro phai sok phai jang ke bro by kok salaina ke sikango dara chini habanok ni bukhakte lamsogo tai sungmung ke mahai tak borom grani ni ungkologo hai kabni ganda ba sajak bo kudukma 7 mas romoi jeboni yak chototing thangman sogoi tabok to asujrate hamoi thangka sung khnamka oro luku ni chubasu tai o amsaini ne MLA borom ganang rampodo jomate ni chubasu treatment ni bagoine bo asujrate hamoi phaika hene chung sawiman kangken o amsaini khoroksa social worker ngui boni nukhong tini phai sok phaimani bona boni nukhongna tebi tuma kok sane kise sagar cái từng bữa lâu đó phải
টিভি সনা পইলাও হামবাই ইয়াফারো তে